Sering tameukalam ngon Teungku Hanif nyoe baru nyang keudua. Gét, nyang ka lheueh neupaparkan lé Abu Salam dan Teungku Hanif, kamoe sangat, kiban kheun, bereh, menakjubkan. Tetapi uroe nyoe nyang peureulée neuteupeue lé ureuëng droeneuh, kamoe hinoe nanggroe. Teungoh meupreh-preh pajan woe ureuëng droeneuh. Lagée meupreh wali pajan woe, wali ka geuwoe. Nyoe tinggai ureuëng droeneuh teupreh pajan woe. Abang-abang lôn pajan woe. Kamoe meupreh rindu that keu ureuëng droeneuh. Meunan Ilyas Lapeh. Jadi, dalam saboh-saboh nanggroe nyan, han jeuet tapeudong huköm laén, meusé nanggroe nyan hana pisah ngon nanggroe nyan. Nyang tapeugah Aceh. Droen peureulée di Aceh nyan ureuëng contoh tapeugah aju, ureuëng meucu-meucu tabi hukuman nyang seutimpa, meusti na sidik, kan? Meunyoe bék takak ju hana sidik. Bék lé poh ka salah ureuëng poh, kan? Ka salah ureuëng keunong poh. Meunan cit lam peukara peue-peue mantong nyang hana meukeunong atawa nyang memang meulanggar ngon huköm syariat atawa meulanggar ngon huköm Islam. Han jeuet tapeudong huköm laén, tanyoe meutai Indonesia payah peupisah nanggroe ilée. Ha, jih payah peupisah nanggroe, baru jeuet tapeugah peutrang ngon tanyoe. Nyoe soe nyang peutamong palang salib u Aceh, berarti koh jaroe, atawa huköman 10 thon miseue. Han jeuet tapeugah tanyoe huköm laén seulaén huköm Indonesia. Dalam Indonesia pun bebas beragama menurut kepercayaan masing-masing. Jameun limong boh, uroe nyoe ka nam boh. Mungkin uroe teuk tamah saboh teuk. Jadi sah-sah mantong jipeugah tanyoe, karena pakon? Tanyoe mantong lam Indonesia. Meusé peureulée tanyoe peudong huköm droe, payah peuglah nanggroe lé Indonesia, baru jeuet peudong peue nyang heuet tanyoe. Ha, ka teuntée huköm-huköm menurut huköm Islam. Lagée lam Quran dan hadis, ha, paling toe takalon nyang keu Brunei lah, bék tapeugah jiôh that takalon lé. Jadi nyan lôn pike lôn, meusé peukara pemilu lagée lôn peugah bunoe teupulang bak ureuëng droe. Lôn pih hana hak meumiléh kan. Ya. Cuma hai tingkat keluarga, rakan-rakan nyang ka lôn turi, teutap lôn peusampoe. Meusé kira-kira droen mangat udeb tingkat 5 thon mantong, neutop nyan neupiléh. 5 thon mantong, bék seulama-lama jih. 5 thon nyan mantong. Ya. Hai peugah hana meusé lôn top nyan, meurumpok ôn mirah siôn. Oh, berarti yum droen nyang ka ôn mirah siôn dah. 5 thon, neubagi ju, 5 thon bagi 100. 100 bagi 5 thon. Hana 1000 rupiah pih. Nyang keudum nan yum droeneuh, ibloe su droeneuh untuk peureuloh droe keudroeneuh, untuk peukong Aceh lam Indonesia ngon péng 100.000. Tapeugah ateueh nyan jok 1 juta, tapeugah 10 juta leubeh rayeuk lom. 10 juta bagi 5 thon. Padum meurumpok. Hai peugah, "Oh, Teungku Hanif, neubi ma lé roh." Ilôn saboh rupiah pih ilôn bi. Kecuali sidroe ureuëng, 100.000 ilôn bi, sidroe ureuëng. Nah, tapi nyang keuh tanyoe beutateupeue mantong, beutateupeue peubeda teuh kepentingan nasional, teuh kepentingan pribadi, teuh kepentingan kelompok. Nah, nyang keuh, seperti jih nyan mandum ka wali memang jroh, dan meulakée buluwah kubu, Allahummaghfir lahu, nyan mandum syuhada ka na lé. Jeulaih that ka geutuléh bak surat peunyata prang. Teuh hana peureulée karu. Meusé hana ijak nyan sipa-i nyan, Jawa nyan u tanoh Aceh. Tanyoe hana karu, hana tajak tanyoe Medan, bék tapeugah u Jawa, u Pulo Jawa, udeh apoh gob hana. Man jeuet lah huköm peue, ci lôn tanyong saboh, huköm peue saboh nyang jeuet tabeudôh tanyoe tajak bak teumpat gob, tajak abrak-abrik gob, tajak poh gob, tajak cok hareuta gob. Huköm teuh, ci peuleumah bak lôn. Lôn duek lam huköm kafé inoe Denmark nyoe, mayoritas jih kafé, tapi na ureuëng Islam, na meuseujid, na dumpeue. Teuh ngeulak tanyoe hon taikot. Tapi hana jeuet jak u nanggroe gob, hana jeuet jak u teumpat gob. Jak poh gob, jak cok hareuta gob. Nyoe tanyoe nyang hana geuteurimong lé bansa Aceh. Nyoe seubeutôi jih masalah tanyoe ngon Indonesia nyan. Kon benci karena idong pesek. Kon benci jih karena wayang kulét. Kon benci jih karena pajoh gutée. Kon nyan. Awaknyan itamong u Aceh. Ipoh nèk geutanyoe. Ipoh droeneuh, lagèe droeneuh peugah bunoe, ipasoe neubeudé lam badan droeneuh. Barô lheueh na sut. Alhamdulillah mantong panyang umu. Ladôm meuyah hana meupat kubu ntah uroe nyoe. Nyan icok hareuta tanyoe. Padahai tanyoe watèe nyan nèk tanyoe geubantu awaknyan. Geujok kapai. Geujok méuh untuk peumodal. Malah bak saboh watèe pun, pusat Indonesia nyan na keuh Kota Juang. Tapi meunalah di geutanyoe pun, ipeurkosa aneuk, ikeue yah, ikoh alat keulamin, ipasoe lam babah, macam-macam cara ipoh ureueng Aceh. Nyoe huköm toh nyang jeuet? Meuseujeuet lôn hana beudé parang luasa. Lôn keuneuk jak bak saboh teumpat nyan. Lôn keuneuk peugét lagée Indonesia peugét ateueh bansa Aceh. Meuseujeuet si u Jawa nyan, meuseujeuet. Tapi nyan hana huköm nyang jeuet ata meunan. Nyoe tanyoe hana teurimong. Kon ureueng Aceh nyoe galak keu karu. Tapi meusé ka imaén bah agama, ka imaén ateueh keupeuntengan nasional, nyoe bansa Aceh nyoe, walaupun tanyoe hana tem, na ureueng nyang tem. Padahai padum goe ka tanyoe rhot lam uruek sot. Masa lam teh, moh tingki. Tapi mantong na ureueng tem bahkan, karena geuteupeue nyoe buet nyoe, nyoe buet prang fisabilillah. Walaupun kon gak mat beudé timbak lôn, timbak droe keuh. Deungon donya ka canggih, media ka teubuka, le cara-cara nyang kadang hana meusti tajak ngui deungon cara keukerasan. Nyoe peureulée iéleumé. Hai meumaén ata nyan pih peureulée si tanyoe tateuoh cara pasoe aneuk, tateuoh cara göt, kan? Man keunong ata droe, keunong ata rakan. Jadi lôn pike nyoe peukara tanyoe. Hana ureueng Aceh galak karu, kok galak geuaman. Tapi tanyoe taduek rumoh droe, taduek tanoh droe, tapajoh ata droe teuh. Gob jak boh yum tanoh tanyoe, gob jak cok pajak tanoh tanyoe, gob jak boh atô ateueh tanyoe, tho tem. Nyoe meusé tatem pih nyoe ka meukilah urat kudok kadang. Nyoe meusé kheun wali, nyoe kon kheun lôn, kheun wali almarhum, Allahummaghfir lahu. Maah, nyoe ya kon keudroe nyoe keu ureueng laén. Bansa Aceh, ureueng Aceh di nanggroe, nyoe lakée maah, kon keu mandum nyoe. Jadi, meusé meugeutah nyang keunong geutah boh panang, nyang pajoh panang kadang hana meugeutah ti, geuteuoh cara pajoh kan. Jadi, payah plah ulée, payah rhah nyan asoe dalam nyan. Nyoe narit droe jeuet tuléh ceuramah Teungku Hasan Muhammad Tiro bak YouTube. Na geupeugah, nyoe kon lôn peugah, lôn deungoe nyang peugah cit. Gak meunan, terima kasih, lakée maah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bacut Teungku Hanif. Tanyoe talakée nanggroe nyoe kon bak Muzakir Manaf, kon bak Malik Mahmud. Ha, nyoe meunurot lôn kalon mandum peusalah Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf. Peusalah masalah MoU. Peusalah deungon perdamaian. Kalau memang beutôi-beutôi ureueng lakée merdeka, ureueng luwa ureueng bersatu, lé bék le takelompok. Peugah pimpinan, susunan mandum. Nyan kan? Nyoe jinoe nyoe, droe nyoe, neupeusalah MoU, neupeusalah Mualem, neupeusalah Malik Mahmud. Nyan sampai kapan? Ha, tingkat di luwa nanggroe mantong hana bersatu, hana pimpinan, hana umpat-umpat umat. Artinya, meunan droe nyoe marit teuk, nyang jeuet keu tumbal ureueng gampông, masyarakat biasa. Nyan imat lé huköm. Nyang contoh, awak nyoe peutuboh filem nyang ka jipeugöt di Aceh bak uroe nyoe. Jinoe nyoe kon masalah MoU nyang droe nyoe peuteupat, kon masalah Muzakir Manaf nyang droe nyoe peuteupat. Meunyoe droe nyoe peuteupat, peuteupat ilée nyang pimpinan nyoe bak meususon mandum lagée awai. Nyan barô tapeugah. Ha, tatamong bak meja ijo. Tapi meunyoe lagée nyoe cerita jih, saling menyalahkan satu sama lain, lôn beurani meusumpah hantom jiteurah nanggroe Aceh nyoe bak ureueng muslimin. Karena nanggroe nyoe adalah nanggroe Nasional Mekah. Apabila tanyoe mantong peureulée geurayeuk, peureulée jabatan, kon deungon tajak deungon bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tajak serta Allah deungon Muhammad, tajak deungon kalimah la ilaha illallah. Nyang hana peue meulumpoe Aceh nyoe deuh. Hana peue meulumpoe Aceh nyoe meudaulat. Lakée meu'ah Teungku Hanif. Até lé teupeugléh tanyoe bansa Aceh. Kalau tanyoe beutôi-beutôi aneuk bansa Aceh, bék saléng peubuet, saléng tamumat-mat jaroe dari barat sampai u timu. Ha, bak nyoe ka beusatu nyan, ka até ka tanyoe beugleh, itikeuet tanyoe ka gleh, hana lé meureubot panglima-panglima, insya Allah. Aceh nyoe dipulang lé Allah bak meudaulat, bak jaroe muslimin, kaum muslimin. Lakée meu'ah Teungku Hanif, pat na gata lôn marit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn teuntara nyang marit nyoe, kon ureueng laén. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Ketua Umum, memang narit droe beureh, jroh, beutôi, ka lheueh lôn peugah sabe. Tetapi, ya kan, makin jiôh neumeukalam, lôn kalon makin meuri droe barô neudeungoe. Ikoh ka lheueh malam ka jideungoe inoe. Nyang neupeugah lé droe nyoe memang ka lheueh tajelaskan mandum nyan. Nyan sagai salah. Nyang ata peundapat droe memang sép jroh. Sép jroh. Ilôn bak jaga teungeut ka jak hikah. Maksudnya, nanti lôn kutong jangkau, nyan pasti jaga teungeut muka lôn neurah. Memang kamoe, sép-sép kamoe duek inoe. Ulang bak nyoe lom. Di Teungku Ketua. Ah, beres, beres. Sedangkan watée taneuk tamong keu teuntra, barô jih teupeusumpah ngon Al-Qur'an, nyawöng lôn, tuboh lôn, hareuta lôn, segala macam keu Aceh, yaitu untuk merdeka, kon MoU, kon damé. Nyan inan ilée. Sedangkan di ureuëng droeneuh di pihak nyang salah, ka neupeulikot sumpah nyan ngon Al-Qur'an. Al-Qur'an nyan kon Nabi Muhammad peugah haba inan. Allah Subhanahu wa Taala. Bacut lôn jaweueb. Lôn koh ju ilée that. Lôn koh. Takdir dari Allah tsunami nyoe kon buet manusia. Lakée meu'ah syedara. Beutôi. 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 Masalah sumpah lôn hana kulanggar sumpah-sumpah nyan. Ha, kan? Tapi bak uroe nyoe, bék neupeugah haba luwa, peue jeuet neuwoe keunoe, ngat taduek. Ha, bék tawoe bak Meunoe Ketua Umum. Meunoe Ketua Umum, barô jih na teujadi lagée haba droeneuh peugah kan? Nyoe meu'ah cakap ban peugah. Ikheun lé sono uroe nyoe, lé sono uroe nyoe jameun, kita tidak perlu berperang lagi karena kita umat Islam. Kita umat yang menjaga keperdamaian. Buat apa bangkit berperang, ikheun lé sono uroe nyoe? Yang ada korban-korban berjatuhan dari dua-dua pihak Belanda atau pihak pejuang-pejuang Aceh. Nyang meunan jinoe ka, nyoe kon jak peugah droeneuh teucucoh sono uroe nyoe, nyan kata-kata nyang ka lheueh peugah lé sono uroe nyoe jameun. Jinoe ka geuulang-ulang lé ureuëng Aceh lom jinoe. Ureuëng-ureuëng nyang ka troe pruet, nyan nyang peuulang-ulang nyan. Nyang peurtama, ureuëng-ureuëng memang keuturonan peucundang, keuturonan peujilat bak musoh, bak peunjajah nyang peugah-peugah ata-ata meunan tadi. Nyan meunan. Jadi, supaya untuk nak patah seumangat ureuëng-ureuëng peujuang, ureuëng-ureuëng nyang tem meudong untuk keu nanggroe, beuteudong kedaulatan nanggroe Aceh Darussalam. Nyan meunan. Jadi, nyang keu lagée nyan Teungku. Jinoe, meunyoe tadeungoe lagée droeneuh peugah kan, hanjeuet meunan di Aceh tapi, nyan ban. Peuna meusti harus peuna perubahan untuk kedaulatan nanggroe teuh. Nyan, sambung, sambung, sambung. Gak, terima kasih. Nyan ban teujadi di Aceh tu. Jadi nyoe lôn cerita bacut lôn ék kapai beuh. Ha, kebetulan lôn ék kapai dari Jakarta. Meunan lôn tamong lam kapai kan mandum hai bahasa Melayu lah kan, bahasa Melayu paham pun, paham pun. Lôn keuneuk simak, sedangkan mandum woe Aceh. Keuneuk eu padub droe na ureuëng nyang woe Aceh. Ureuëng Aceh nyang jeuet lôn peugah haba bahasa Aceh. Mandum kiri kanan, kiri kanan bahasa Aceh. Jadi na sidroe ureuëng inong, paih sampéng lôn ureuëng inong nyan, hai kutheun jih kana bahasa Indonesia peugah haba, sang nyoe ureuëng Aceh, hai nyak gata ureuëng Aceh bukon lé. Ya, saya itu orang Aceh. Ya, saya itu orang Aceh. Ka beutôi. Ka ci peugah haba bahasa Aceh, that galak ku deungoe peugah. Oh, ka saboh lé. Lheueh nyan meunan treun kapai. Meunan treun kapai, oh, kon troh dan treun nyan kon kai tanyoe dong, "Ke mana pulang, Bang? Ke mana pulang, Bang?" "Antar, Bang, antar, Bang." Sidroe hana jih, ureuëng tuha Aceh tu peugah haba nyan. Ureuëng tanyong lom balon. "Pulang ke mana, Bang?" Meunan-meunan lah kan. Jadi, u mandum ternyata nyang dong-dong nyan ureuëng tuha Aceh, nyang ipreh troh kon ureuëng Aceh. Kon ureuëng Aceh sidroe. Jadi, meusidroe hana nyang intat, mandum nyang jemput keudroe, ban taeu nyang jemput sinyoe, nyang jemput sijih kan. Jadi, ternyata uroe nyoe nyan ban kondisi Aceh, watée tawoe Aceh, sang-sang kon lé u nanggroe Aceh. Ka u nanggroe gob. Jadi, geutanyoe nyoe nyang mita keureuja nyan, hana cit tamong keureuja lé, karena mandum ureuëng ka ijemput-jemput, ternyata di Aceh nyan le that ureuëng tamong ka. Le that ureuëng tamong, watée troh keuluwarga jih, paih ipreh jih. Ipreh awaknyan. Ha, jadi nyang peureulée lôn peugah adalah, watée taduek teudong inan mandum, nyang garang-garang taeu inoe memang ureuëng tamong. Ureueng tamong. Jadi, watèe ibayeue kupi, garang-garang that bak kantin nyan kan. Droe kupreh toh ureueng Aceh nyang tem bayeue kupi, beutôi nyang bayeue kupi garang. Hana lé ureueng sidroe. Jadi, man nyan ban kondisi Aceh uroe nyoe, maka jih lôn peugah, uroe nyoe Aceh ka ipoh putéh. Ibarat meu'en batèe ipoh putéh nyoe. Jadi, nyan ban ka, karena di dalam grup lôn kalon mandum geutanyoe lagèe ibarat ureueng ka manök du nyan. Peukara Teungku Syeki dah bacut walaupun hana geupeugah, berarti lagèe haba bunoe ka geuceurita, dak ka hana tapeugah sapeue. Jadi, nyoe kon ceurita lôn, ceurita daripada Teungku, peue kheun, pendakwah ureueng tanyoe Aceh nyang geujak padum-padum goe keunoe Denmark, arti jih kon nyang sabe, meutuka-tuka. Teungku Yusri Putéh ka lheueh geujak, ya, ikheun Teungku Si Kaméng nyan, nan kan. Maksudnya, na padum-padum droe lah, hai, geupeugah droe kan. Di, nyoe nyang di, peue, di Lhokseumawe, ya. Aluawi. Aluawi, ya. Aluawi. Singkat cerita, nyang peutrang lôn peugah. Watèe geuék pesawat hai dari, mungkin dari Aceh, u Medan, atawa ho nyan mungkin na geuék lah. Jadi, teuék pesawat dari Indonesia arah u luwa, nyoe pesawat Indonesia peugah. Ituléh nan, hai bi, peue kheun, inti jih hai bi cu barang-barang lam kapai. Nyan nan peurati uroe na ituléh dikeue padub. Ha, hanjeuet cok lah barang-barang kapai. Jadi, watèe geuék pesawat arah pesawat gob keunoe luwa, nyan hana ituléh peukara cu-meucu nyan. Aléh peue memang nanggroe jih, memang nanggroe cu-meucu, maka jih tuléh ju lam kapai, bèk cu-meucu. Nyang meuseue ureueng droe muphom peue nyang lôn peugah kan. Jadi bak gob hana, nyang peugah peue, yue baca na keureutah inan, apabila na keujadian kapai ureueng gampông, untuk ka teu'oh, cara peue kheun, cara pernapasan, cara treun kan. Apabila ka meukarat lah. Tapi nyang peugah nyoe bèk kacu-cu barang, apabila kacu kudenda, nyan nyang peugah kapai gob. Jadi, watèe ijak ureueng gob ié kapai Indonesia, iteupeue ju nyoe nanggroe cu-meucu berarti. Dalam kapai tuléh keu meunan. Meudeh ada jeuet. Walaupun nanggroe nyan cu-meucu dari pusat sampai u yub, artinya bèk lé kapai iteupeue that berarti lé gob nyang ék kapai nyan kan. Memang kapai awak cu-meucu, nyan pike kan. Nyan saboh nyang tapeuduek sampéng. Jadi peukara nyang droen ceukat bunoe nyoe, akhé lheueh uroe raya. Nyoe kon di Denmark. Mungkin nyang lôn peugah bunoe nyan ceurita 2012, peugah rapat sigom donya di Denmark. Ha, nah. Oh, nyan dah peugah lom. Nyang keu nyan usaha meusaboh kan dengan cara rapat. Ha, nyang neupeugah nyoe, nyang lôn teupeue di Norwegia, di Stavanger, akhé buleuen peuet, nyan mantong suasana uroe raya. Nyan jeuet tapeugah rapat, jeuet tapeugah silaturahmi, jeuet tapeugah silaturahim, jeuet tapeugah halal bihalal. Ya ka teuntèe, tingkat nam mantong nyoe tapeugah peukara Aceh. Apalagi na taduek meusiploh, nyang teuka dari nanggroe nyoe, nyang nanggroe jih, nyang kadang teuka dari mandum ulèe-ulèe hon, atawa paleng kureueng perwakilan daripada ulèe hon. Nyoe kon göt nyoe. Teuma meuhana geuteuka, soe ék tanggong jaweueb? Hai ék tanggong jaweueb, mantong hai ék tanggong jaweueb. Hai peukara gob hana jak, mana ék? Gob hana pajoh bu, sakét pruet, ya, tanyong bak lôn. Ha, ék lôn tanggong jaweueb lôn tanyong. Teuma lôn peugah kali ukeue, pajoh bu sakét pruet, kan nyan sagai. Ya, lôn pike nyang keu nyan, miseue nyan nyang droen muphom nyang keu di Norwegia, bèk salah. Di Norwegia, akhé buleuen peuet nyang keu ikheun, uroe Jumaat, Sabtu, Minggu, bèk na salah lôn lhèe uroe. Nyan seulapeh lé bèk panyang that. Terima kasih. Ka meunoe Teungku Hanif nyang peurtanyaan lôn. Berarti di antara tokoh-tokoh nyan soe nyang cocok tapiléh taangkée untuk memimpin tampuk pimpinan bagi kelangsungan perjuangan. Ya. Jroh, nyan tuwo lôn jaweueb nyan apa tu? Meuseubab lôn, nyoe teupulang bak ureueng Aceh. Nyang teupeugah ureueng Aceh, droeneuh lôn. Meuseu tapeusapa ureueng Aceh na luwa nanggroe, na dalam nanggroe, ramé nyang di dalam nanggroe. Ya, meuseu tapeugah na padum milion takai luwa, tapi le ureueng Aceh di Aceh. Teuma soe nyan lôn nyan hana, no comment, kiban keu dah. Hana jaweueb. Hana jaweueb. Sebab meunoe Teungku, baroesa nyang ka lheueh jih takalon bak media kan. Nyang awai-awai that uroe nyan di Yusra Habib ka geuangkée droe geuh selaku Perdana Menteri. Ka ilée, ka saboh tahap ilée. Nyang keudua lé nyan geubeudôh organisasi Gurée Raman. Jadi geubeudôh gobnyan diangkée Gurée Raman keu meuntroe nanggroe. Berarti posisi meuntroe lé. Berarti pada jieu lé rakyat, lé bansa Aceh. Berarti dua boh meuntroe. Ka meunan. Jadi, nyang keu nyan jeuet keu mumang jinoe ureuëng Aceh. Ureuëng terutama nyang na di nanggroe. Nyang meunan. Jadi, kiban solusi nyan bak ureuëng-ureuëng droe nyang na di luwa. Macam memang wih-wih antara senyum si contoh, na dua boh tu. Jadi mesti suah piléh saboh. Arti jih han jeuet piléh mandua dan han jeuet hana piléh mandua. Arti jih han jeuet golput lah kan. Nyoe mantong cara jih nyang beutôi kiban. Ya, watée suasana, peue kheun, acara nyan teujadi, ya, acara nyan. Kiban lôn beutôi cuba lôn komen nyan. Lôn pike lôn beutôi na di 100 boh meuhana buet, hana arti. Nyoe gasa bacut lôn peugah. Keupeue teuma neugah bibée raya tapeugah, tapéh tambo inoe, tapéh tambo idéh. Teunyata mantong rayeuk su tambo meulasah tanyoe. Dan ditapéh teuka ureuëng gampông, karena geuteupeue meulasah gampông. Nyoe tapéh tambo tanyoe idéh Jakarta. Nyang troh keu awak hinan nyoe haba miseue lah tapeugah. Jadi, seutôt jih hana peureulée beu tapeugah, lôn nyoe, nyoe, nyoe. Kon nyan uroe nyoe seutôt jih. Buet nyang beutôi nyang peunteng that uroe nyoe. Jadi, lôn pike lagée nyan mantong. Meuseu wih-wih that nyan kiban. Peue neuseumayang istikharah. Neutanyong, nyoe lôn payah piléh saboh, entah saboh. Meunan ju. Oh nyan kalon-kalon, dan tanyong kan. Ham teuron tanyong bak lôn, enteuk lôn jaweueb nyoe, hana paih keudeh, jaweueb jih, hana paih keunoe kan. Talok mantong sok-sok peumimpin. Kiban syarat-syarat jeuet keu peumimpin. Kiban cara pemilihan secara dalam Islam. Meunan mantong neukalon. Toh, sesuai dan kalon nirô. Nyang na, han tapeugah leungkap mandum, mungkin hana geutanyoe na leungkap mandum, ya kan? Tapi paling kureueng, meuteuna tujoh boh syarat, na itamong bak dua boh nyan, nyang saboh peuet, nyang saboh lhée. Neucok nyang peuet. Neukeubah nyang lhée. Memang suah neupiléh beuna saboh. Ha. Lôn pike lagée nyan mantong lam peukara nyan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.